Beshung je ke ditaba tša leleme la Sepedi tša SABC thui go tšwa ka Auckland Park Studio 10 Johannesburg dihlogo tša tšona ke tšeo. I actually often characterize it as treason against the people of South Africa when monies that have been allocated are not spent. Ge a raba dipotšišo ka lekgotleng la bosetšhaba la diprovince le hono mopresidente Cyril Ramaphosa o re balaodi ba mebasepala bao ba sa šomišego mašeleng a bona gabotse ba swanetše go rwešwa maikarabelo kudu ka ge seo se gwahlafatša ditirelo. It was not something that is worrying, except that what's worrying is that the DA could not present quite convincing arguments. Tata Morero o tla dula e le mera wa Johannesburg ka morago ga go phologa boutu ya go hloka kholofelo e fela mospikara Nobuhle Mthembu o tlošitšwe maemong a gagwe mathapemeng a lehono. Mmušo wa Kenya o thibela babegaditaba go gaša boepelaetšo bjo bo tšwelago pele ka nageng bjo bo swayago segopotšo sa tlhaselo ya palamente ya ngwagola yeo e hlohloleditšego ke molaokakanywa wa motšhelo. Bešung Thobela ke lebeseng ka dimeng gomme ke tla thušana le mofetoledi wa polelo ya diatla le hono wa Rrao ka Stanley Tlalo. Mopresidente Cyril Ramaphosa o re balaodi ba mebasepala bao ba paletšwego ke go šomiša mašeleng ka moka a wa abetšwego mebasepala ba swanela ke go rwešwa maikarabelo. Nakong ya ge a fetola dipotšišo pele ga lekgotla la bosetšhaba la diprovince le hono mopresidente o dumetše gore go se šomiše mašeleng ka moka a wa abetšwego mebasepala ke tlhobaboroko go mmušo. O rile ditlamorago tša go se šomišwe ga mašeleng a ke kabo yeo e fokogago ya ditirelo le mananeo kgoparara. Mopresidente o boletše gape gore se se ama gampe bokgoni bja mebasepala go ka goketša babeeletši. Mopresidente Cyril Ramaphosa o re mmušo o lekola go se šomišwe ka go felelela ditekanyetšo tša mašeleng le ditlamorago tša se. This is of great concern. I actually often characterize it as treason against the people of South Africa when monies that have been allocated are not spent and returned back to Treasury. O boletše gore go se kgone ga mebasepala e mentši go šomiša ditekanyetšo tša yona gabotse gantši ke ka baka la peakanyo ye e fokolago le go se šomiše mašeleng ka tsela ya maleba. O re se se dira gore setšhaba se lahlegelwe ke tshepo go mmušo. Ramaphosa o botšišitšwe gape le gore ketelo ya gagwe ya malobanyana mo ka Amerika e hlohleleditše bjang lenaneo la Afrika Borwa la matlafatšo ya ikonomi ya batho baso. Our visit to the United States did not focus on issues of black economic empowerment. It focused on our resetting the relationship with the United States. Mopresidente o re lenaneo la matlafatšo ya batho baso e tla dula e le motheo o bohlokwa go fihlelela tšwelopele maphelong a batho. The issue of underspending is quite an important issue, particularly when it comes to spending on infrastructure allocations, such as housing, education, water, and roads. This is of great concern. Thank you very much. Ge a hlaloša ka poledišano ya bosetšhaba yeo e tlago o boditše maloko a palamente gore maikemišetšo a yona ke go hwetša ditsela tša go fihlelela kwano le go tloša diphapano setšhabeng. Poloko ya mopresidente wa maloba wa naga ya Zambia Edgar Lungu e fegilwe ke kgorotshekegolo ya Gauteng ka Pretoria. Seo se latela kwano ka mahlakore ka bobedi e le go mmušo wa Zambia le balapa la ga Lungu. Mmušo wa Zambia o išitše lapa la ga Lungu le ba bangwe kgorontsheko go thibela poloko go fihlelelwa sephetho sa geba setopo sa gagwe se ka bušetšwa ka nageng ya gabo goba aua. Maloko a bonagetše a apere diaparo tša mmala o mosobela ka tetelo ya go hlompha mopresidente wa maloba Edgar Lungu. Balatedi ba Lungu ba be ba ekgašitše ka kgoronkgolo ya tsheko ya Gauteng ka Pretoria ka ge ntwa ya semolao e sa gagaba. Mmušo wa Zambia o dirile kgopelo ya kgorotsheko
ya go thibela ka mokgwa wa semolao poloko ya Lungu go tšwela pele go fitlhelela go rarollwa pharela ya lefelo la fao a tla go bolokwa gona. Dingangišano ga se tša tšwela pele ka ge kgorotsheko e ile ya tšea lemanoga le lengwe leo le tlhalošwago ke Advocate Casper Velgemoot. The family for the family of the deceased, for the late president, doesn't want a piecemeal funeral situation. It's not really what he deserves. But saying that, we will give certain undertakings to the applicant that will take care of this application, and then we just need to talk and hash out time frames maybe for the main application that they will then have to serve. Mmušo wa Zambia o dirile kgopelo ya kgorotsheko ya go thibela ka mokgwa wa semolao poloko ya Lungu go tšwela pele go fitlhelela go rarollwa pharela ya lefelo la fao a tla go bolokwa gona. Dingangišano ga se tša tšwela pele ka ge kgorotsheko ile ya tšea lemanoga le lengwe leo le tlhalošwago ke Advocate Casper Velgemoot. By agreement between the parties, an order is made in the following terms. The first to seventh respondents undertake not to proceed with the funeral and or burial of the late president pending the finalization of the application in prayer 5. Ditherišano di laeditše kgatelo pele ka ge kgorotsheko e ngwadile sengwalo sa taelo ya tumelelano magareng ga maloko. Court appreciates the grief and pain of the family and relatives and the Zambian nation caused or as a result of the retired President Lunga of Zambia, who passed on the 5th of June 2025. Go le bjalo se se laetša gore setopo sa Lungu se ka se bolokwa go fitlhela kgorotsheko e tšea sephetho ka ge go letetše gore tsheko e theeletše ka la 5 Phatwe lenyaga. Gomme go potšišo ya rena ya lehono re rile na maikutlo a gago ke a fe morago ga gore poloko ya mopresidente wa peleng wa Zambia Edgar Lungu e emišwe morago ga taelo ya kgorotsheko kgolo ya Pretoria ka ge lapa la gagwe le mmušo wa Zambia di sa dumelelane ge ba o swanetše go bušetša gae. O swaetše bjalo letlakaleng la Facebook o no swana le ene le siwe molepo ore tše ka moka ke go ditela gore mopresidente Edgar Lungu a bolokwe ditherišano tšeo go nyaka ge ba ka di rera ka pela gore a bolokwe maya wa gagwe a o robala ka khutšo. Ke April Mapia yena ore ba lapa la Edgar Lungu le mmušo wa Zambia ga ba dule fase ba boledišane ba kwane ka ba lehlabula gore a bolokwe le kae ka gore dingangišano ga dina tharollo. Letlakaleng la X Immaculate Shai yena ore ke re ange mmušo le dikgorotsheko ba tlogele mohu Lungu a ithobalele ka kgotso nageng ya gabo. Wa mafelelo ke Mpho Mokoena yena ore ke dumelelana le kgorotsheko ya Pretoria go emiša tirelo ya poloko ya mopresidente Lungu nna ke re mopresidente a ya boloke gae setšhaba sa gagwe se go mo hloboga. Bešung re sa buša re le amogela. Meara wa Johannesburg Tata Morero o phologile kgato ya go hloka kholofelo kgatlhanong nae mola mospikara wa Action SA Nobuhle Mthembu a tlošitšwe maemong a gagwe. Godimo ga malekgotla a wa bego a le gona ka tulong ba 144 ba boutile go thekga morero mole ba 75 ba ile ba kgatlhanong nae mola ba 43 ba kgethile go se boute. Gele ka lehlakoreng la mospikara Mthembu ba 212 ba thekgile go tlošwa ga gagwe. Sefepi segolo sa lekgotla le sona se phologile kgato ya go hloka kholofelo ka dibouto tše 179 kgato yeo ya go hloka kholofelo e be e tlišitšwe ke DA mo ba latofatšago meyara ka taolompe le go eta pele teropo yeo seemo sa yona se tšwelago pele go gahlafala tekano ya dikgwedi tše 10 a buša mmasepala wo ntle le diphetogo. Mokgatlo wa Action SA o kgethile go se tšee karolo kgatong yeo ya go hloka kholofelo. It was not something that is worrying, except that what's worrying is that the DA could not present quite convincing arguments in the chamber. One had expected them to really present arguments, but they did not prepare adequately. That's what I've also noticed, which also gives an impression that there are challenges of capacity within the caucus leadership, because
their statements were quite very low. Mokgatlo wa Red Meat Producers Organization o re go phulega ga bolwetse bja tlhako le molomo bjo bo kakelago pele ke bothata bja ekonomi se go fela bja seemo sa lephelo la diphoofolo go ya le ka mokgatlo le ge mmušo o thakgotše lesolo la moento go swanela ke go dirwa tše dintšhi go fa balemi bao ba amegilego tumelelo ya go tsena mebarakeng ka go šomiša maselaga ao a lego molaong twantšhong ya bolwetse bja tlhako le molomo go le bjalo difantisi ka dikarolo tše dingwe ga se tša angwa ke go phulega ga bolwetse bjo e fela di ntšhitše mahlo dinameng. Go phethagatša ditekelo le magato a polokego ao a tseneletšego ka nepo ya go lwantšhana le go phatlalala ga bolwetse bja tlhako le molomo. The auction houses are doing their utmost best to comply with the rules, and when the animals get off here, they are inspected on eye level for anything suspicious, and then they all go into the clamp there where you can see, and any suspicious animal will be put aside. Balemirui ba selegae ba swere dipelo tša bona ka seatla. This thing is thriving so fast whereby most farmers are even scared of selling or even moving their cattle. Le ge meento e bego e litetšwe ka tetelo e kgolo e fihlile e ka se akaretše naga ka bophara. It's not desirable to have every animal in the province vaccinated. Vaccination is done for the purpose of reducing the viral load, and it's done for the purpose of decreasing the spread of the virus. Go sa le bjalo mokgatlo wa tšweletši ba nama e khubedi o re go phulega ga bolwetse go na le ditlamorago tše kgolo tša ditšhelete go balemi. Currently we are in weaning time. We need to sell our animals to feedlots. This is the time of the year where we usually generate our income, and now everything holds to a standstill. So the big issue is basically an economic crisis and not so much animal disease or animal health crisis. Batšweletši ba nama e khubedi ba re go phulega ga bolwetse bjo go tla tšwela pele go ama gampe bareki ka ge ditheko tša nama di tšwela pele go namelela. Dikgatišo tša video ya Longwe Thwala letšatši morago ga go bolawa ga Senzo Meyiwa ga di bontšhe a bja go baditšwe ka go thuntšhwa. Se ke go ya le ka monyakišiši mogolo polao molatong wa polao ya Meyiwa Brigadier Bongani Jininda nakong ya ge a bja e fa bohlatse molatong wa banna ba bahlano bao ba latofatšwago ka polao ya mokapoteni yo wa Bafana Senzo Meyiwa ka kgorotsheko kgolo ya Pretoria. Longwe yo e lego morwa wa mahlwadibona wa Jamino Sello Chiko Thwala e bile o tee wa batho bao ba bego ba le ka ngwakong wo wa Bukheli Khumalo ka Vosloorus nakong ya ge banna ba babedi ba šwahlela ka ngwakong wo. Thwala o akareditšwe go dihlatse molatong wo le ge go le bjalo motšhotšhisi wa mmušo George Baloyi o re Thwala ga ka se bitšwe go tla go fa bohlatse. Once you want to prove the contents of a real exhibit, as I indicated, that becomes documentary evidence, and you can only prove documentary evidence through three means: by calling the author. Firstly, the documentary evidence must be relevant. Moetapele wa dinyakišišo Brigadier Bongani Jininda o re go tšwa kgatišong ya go laetša bohlatse Longwe o be a sa laetše go gobala khurung. Now the state says we want to refute that allegation by showing a video that shows Longwe that the following day, that's the information that we got from the state, that the following day Longwe was seen walking very straight, he was not limping, and which is an indication that he could not have been injured on the 26th, because on the 27th he was seen, he's being seen on the video, he's walking very straight, he's not limping. Brigadier Jininda o bolela gore ga gona bohlatse bjo bo laetša gore Thwala o ithuntšitše. Mentioning Longwe in the list of state witnesses, that is the person on whose probative value on what is happening on that video lies. Jininda o ile a bolela gape ka bohlatse bjo bo tšweletšego morago ga polao ya Meyiwa a gatelela gore batho bao ba šwahletšego ba amantšhwa le molatofatšwa wa bobedi Bongani Ntanzi. Go letetšwe gore Brigadier Jininda a boe bjalo ka hlatse mesong ya Labone.
Bešong re sa buša re le amogela mmušo wa Kenya o laetše diteiši tša telebišene le tša seyalemoya ka nageng yeo go se gaše magato a boipelaetšo ao a tšwelago pele ka motsemošate Nairobi. Magato ao boipelaetšo ke segopotšo sa go šwahlela ga palamente ngwageng wa go feta morago go tsebagatšwa ga molawana wa motšhelo. Badudi ba Kenya ba tšwile ka makatanamane go laetša segopotšo sa boipelaetšo bja mengwageng ya go feta fao batho ba bantši ba lobilego maphelo a bona. Ba ile ba ipelaetša kgatlhanong le taolo ya mopresidente William Ruto morago ga go tsebagatšwa ga molawana wa motšhelo. Pejana kgweding ye badudi ba Kenya ba ikgašitše le mebila morago ga gore mmamorata wa dikgokaganyo tša leago wa mengwaga e 30 Albert Ojwalo a bolawe ka kgolegong. O be a latofatšwa ka go senya molaodi mogolo wa sephodisa leina go dikgokaganyo tša leago. Batho ba tshela go akaretša maphodisa a mararo ba pharilwe ka molato wa polao ya gagwe. Polao ya Ojwalo e gogile šedi fao badudi ba Kenya ba gopolago batho ba 60 bao ba bolailwego nakong ya boipelaetšo fao ba solago bahlankedi ba tlhapetšo ka dipolao tšeo le go thopa ga batho go go hlokago tlhalošo. Bagešo ditaba tša rena di felela mo e fela gopola gore ditaba tša rena di a hwetšagala go marangrang a dikgokaganyo fao le ka kgathago tema. Ba sehlopha sa ditaba tša Sesotho ba tla lefa tšona ka iri ya bošupa mo go SABC 2 le go SABC Lehae go sasa. Ga bjale go latela kakanyo ya maemo a boso ka Wešo Pule Ragwathe. Gabotse. Mogedi wa SABC Marimeša go tša boso mošomong bjale kgone re bona gabotse lephotle mo ya go tonya le tla kgeregela bjale ka borwa bodikele ba Kapa la tiša kgonagalo tše di botse tša mesarasarane e pharapharilego gona ka borwa bodikele ba Kapa. La ka moswane sa bona gabotse lephotle mo ya go tonya la bobedi le kgeregela ka borwa bodikele ba Kapa la tiša kgonagalo tše di botse tša dipula gona ka dikalong tša ka borwa bodikele ba Kapa go akaretša yona le go ka bo Cape Town. Ba tirelo tša bosomagaešo ba re lemoša gabotse gore a re tlhokomeleng re ka ba le phefo tše mmata di tla tšutla ka bogare meanaga bjalo ka bodikela go tsena bjalo ka dikalong tša ka Kapa Leboa. Re bona gabotse batirelo tša boso ba sa re lemoša gabotse gore a re tlhokomeleng re na le lewatle le le tlhafilego ka borwa le ka botlhabele ba ka Afrika Borwa. La ka moswane re sa bona gabotse lewatle le le tlhafilego ka borwa le ka botlhabele ba ka Afrika Borwa. Magaešo ge re etela ka lebopong a re tlhokomeleng ka dikarolong tšeo ka bogare meanaga ba le re bona gabotse go tla tšutla phefo tše maata gabotsena fela ka dikarolong tšeo go laetša go tonya re boletše ka lephotholo mo ya go tonya ka dikarolong tša ka bo Cape Town wena le go bjela ka dikarolong tša ka Gqeberha gona ka Kapa Botlhabela. Ge re gore tša temperature ra thoma ka province ya Gauteng le tšidifetše la ka moswane ka Pretoria gabotsena fela ke 20 go tsena bjale ka bo Johannesburg go tšidifetše magaešo a rapareng gabotse go fihla bjale ka bo Davidton le wona le go ka Springs. Go le ka Limpopo province le tla sa gabotse ka dikarolong tše la ruthela gabotsena ka Mosina ga rata ka 20 go le ka bo Thohoyandou gabotsena fela 20 le tlabe le ruthetše ka dikarolong tše go fihla bjale ka bo Polokwane go laetša go fodile ga rata ka 24. Ge re ka Botlhabela ka Mpumalanga le sa gabotse ka dikarolong tše go laetša go tlabe go fodile ka dikarolong tša ka bo Middelburg ka bo Ladyburg Mashišing go tsena bjale ka bo Mbombela ga rata ka 20 go laetša go tlabe go fodile ka dikarolong tša go fihla bjale ka bo Carolina ga rata ka 20 ka moka go laetša go tšidifetše wena le go ka dikarolong tša ka KwaZulu Natal go laetša gabotsena fela go tlabe go ruthetše ka dikarolong tša ka bo Vryheid ka dikarolong tša ka bo Ulundi ka bo Richards Bay gabotsena fela re bona ka dikarolong tše go tlabe go fiša ga rata e le 30 ka moka go fihla bjalo ka toropokgolong ya ka Durban le tla fiša gabotsena fela ka borwa botlhabele ba Kapa re bona gabotsena fela ka dikarolong tše go tšidifetše re boletše ka gore lephoto la moya le tla kgeregela ka dikarolong tše la tiša seemo sa go tonya gabotsena fela o le ka bokomane ka dikarolong tša ka bo East London ga rata ka tlase ga 20 ka borwa bodikele ba Kapa le gona re boletše ka kgonagalo tša dipula ka dikarolong tše gabotsena fela le tlabe le tšidifetše la ka moswane magaešo a rapareng gabotse ka bo Cape Town ke rata tše 20 fela go laetša go tšidifetše go fihla bjalo ka bo Hermanus le 14. Kapa Leboa gabotsena fela la ka moswane go a tonya re boletše ka gore go tla tšutla meya e maata ka dikarolong tše ka bo Kuruman le yona le ka bo Kimberley ka bo De gabotsena fela go laetša go tlabe go tonya magaešo a rapareng gabotse. Ge re ka dikarolong tša ka Freistata go maAfrika Borwa le tlabe le laetša gabotsena fela le tšidifetše le gona gore re boletše ka gore kgata tlabe le ka tlase ga 20 re di laetša gabotsena fela re di kgaritlela gabotsena fela ka dikarolong tša ka North West le tlase gabotse ka dikarolong tše go magaešo go tonya ka dikarolong tše ntši ka Mahikeng ka dikarolong tša ka bo Tosca magaešo go tšwa go nna ke re mošate.